Una vez más, el escenario de la Stedbot se transformará por unos instantes en el Palacio Real, donde reina la poesía y brilla el poeta. A continuación, celebraremos la ceremonia del Sillón Bárdico, premio del certamen número 1, Composición Poética en Lengua Galesa, que en el presente año tiene carácter internacional. Y el tema sugerido es Límites. Destacamos que el Sillón Bárdico en esta instancia ha sido donado por el artesano Felipe Fernández. Y como podemos ver aquí al pie, es una réplica del sillón tradicional, dado el carácter internacional del certamen y considerando que el poeta premiado puede pertenecer a otro lugar y facilita de esta manera el traslado. Para llevar a cabo la ceremonia, convocamos a las siguientes personas. Al presidente de la comisión organizadora de la Stedbot, señor Rodolfo Villagra. A los encargados de la ceremonia de la espada, Mario Jones y Ricardo Iriani. Al pianista Héctor Ariel MacDonald. Al solista Billy Hughes. Al trompetista David Almonacid. Al presidente del Círculo Bárdico del Chubut, señor Benito Jones, que conducirá la ceremonia, a la profesora Yvonne Owen, quien entrega un obsequio de parte del Círculo Bárdico, a la poetisa Essex Ness Roberts, a la dama de las flores, María Solidiani, y a la niña Ana Paula Hughes, encargadas de integrar la escolta que acompañará al poeta, a la profesora Alwyn Green, quien en representación del escritor Owen Tidder Jones le brindará al poeta un saludo en verso. A la profesora Mena George del País de Gales, quien dará lectura a algunos versos del poema premiado. Y en esta oportunidad actuaron como jurado los poetas galeses Karen Owen y Howell Griffiths. Convocamos también a las niñas del grupo Plant Guanwin, que ofrecerán la danza de las flores a cargo de las docentes Celeste Filipponi y Gabriel Pérez Domínguez. La mayoría de las personas nombradas vendrán integrando la procesión del Círculo Bárdico, que ya avanza, precedida por las niñas del grupo Plant Guanwin. Antes de ser ocupado el sillón de la Stedbot, se llevará a cabo la ceremonia de la espada. Ceremonia esta que viene de los días del medioevo y recrea la consigna del Círculo Bárdico, donde no se permitía el ingreso de hombres armados. Por lo tanto, la espada nunca se desenvaina en su totalidad, pues el espíritu del canto poético une los corazones de los pueblos en alegre armonía y en lenguaje de paz. Y por tres veces se pregunta la concurrencia, ¿hay paz? A lo que el público responde, paz. En la figura del poeta premiado se tributarán los honores a la poesía. Desde el presente ofrecido por la comisión organizadora del Stedbot, desde el canto al poeta con la participación del público, desde el saludo en verso, desde el presente ofrecido por el Círculo Bárdico de la Patagonia, desde el reconocimiento representativo de la Dirección de Cultura Provincial del Chubut y desde la danza de las flores que se rendirá a sus pies con la frescura y el color personificados en las pequeñas bailarinas. Nos permitimos pedirle al público que no salude al poeta a su paso, sino que le concedan llegar hasta el fondo de la sala, donde sí se podrá celebrar el feliz acontecimiento.
Ramda, Ihigit, Kroiso, Il Prif Ceremony of Noun, Sev Devote Kateirio. Arcaniat arit gorn afnaeth pawb yn ynneuad sefyll os gwelwch dda. I agor y dyfod, bydd Willy Gwindi yn hein harwain i ganu Gweddi'r Orsedd a gyfeiliant Mac Patagonia. Ter o ddiw dy nawdd. Ac yn nawdd yn erth. Ac yn nerth y deall. Ac yn neall gwybod. Ac yn gwybod, gwybod y cyf iawn. Ac yn gwybod y cyf iawn ei garu. Ac o garu, caru pob hanfod. Ac o garu, caru pob hanfod. Ac ym mhob hanfod y caru Duw. Ac ym mhob hanfod caru Duw. Duw a phob daion. A pawb, cymryd ei ystod o'ch sgwelwch yn dda. Cyflwynir y cadar eleni yw Felipe Fernandez. Fe wnaeth Felipe cynllun a chrefftwaith y cadar bychan hon sydd yn fy ochr fan hyn. Yn ôl penderfyniad pwyllgor Eisteddfod, mae cadar eleni yn cadair fach, gan mae'n posibiliadau i awdur dramor gael ei wobrio, felly fydd yn haws i ei cludo ble bynnag fydd yr enillydd yn teithio. Diolch yn fawr i'r noddwr am y cyfraniad tuag at yr Eisteddfod. Beirniad y brif y gystadleuaeth llynyddol eleni yw Karen Owen a Hywel Griffiths o Gymru, ac i ddilyn fe gofynnwn i Menna Ben Park darllen y beirniadaeth. Diolch. 26 ymgais i law, ac mae'r safon yn uchel, mae'r beirniad yn dweud, a maen nhw'n diolch i'r chwech am eu gwaith. A'r beirniadaeth am yr un buddigol, breuddwyd. Dyma ddilyniant gorau'r gystadleuaeth. Dilyn hanes sefydlu'r wladfa sydd gan y bardd. Mae'n agor gyda hir a thoddaid arbennig o dda yn darlunio bywyd anodd Cymru 1865. A gobaith y mimosa. Yna, daw cywydd arbennig o effeithiol yn sôn am y daith i Batagonia a blynyddoedd cynnar y wladfa. Er enghraifft, wedi hirdaeth faith ar fôr a herio llawer gogor, roedd gwlad newydd eitadau yn y sêr yn agoshau. Teg nodi bod rhai camgymeriadau fan hyn, mae ambell llinell yn wyth sill ar pwyslais ar gwlad uchod ychydig yn annaturiol, ond yn angenreidiol ar gyfer y gynghanedd lisg. Yna myfyria'r bardd ar ymweliad â Dyffryn Camwy, ac mae'r gerdd yn arbennig o deimladwy a synhwyrus. Gad i mi fenthyg dyfreiddwyd i deimlo caledu'r croeso. Yna ceir cerdd i ysgolion Cymraeg y wladfa.
ac wrth i'r llanw droi dan groes y de, mae ymchwydd geiriau plant yn golchi'r lle. Mae'r cerddi caeth a rhydd yn asio naturiol i greu cyfanwaith cyfoethog dros ben. Dyma'r bardd sicraf ei lais, greiddiolaf ei ddelwedd a'i ymadrodd. Bardd sydd wedi llwyddo i dynnu enaid y wladfau mewn i'w gerddi. Llon gyfarchiadau mawr iawn i breuddwyd. Ac mae yna un darn bach, y cyflwyniad allan o'r darn buddigol. Cymru 1865. Y gweithwyr tawel fu'n gaeth i'r tywydd, yn chwalu a malu ar y moelydd. Creigiau a meini, cerig y mynydd, ynon llafurio a diawlio oedolydd. Daw yr hael a daw bywyd rhydd. Coda chwyl fe mosa, fe wylaf y meisydd. Rwy'n siŵr ein bod yn i gyd yn barch o gwybod bod gyda ni barch bardd i'w cadeirio yma heddiw. Felly, rwy'n gofyn i'r cyrchwyr i baratoi i dewis i'r lwyfan. Ar alwad y fanfer, rwy'n galw ar breuddwyd ac i breuddwyd yn unig i sefyll os gwelwch yn dda. A wnaeth breuddwyd godi ar ei draed neu ar ei thraed i ni cael ei adnabod, os gwelwch yn dda. Ac am y tro olaf, os yw breuddwyd yn bresennol yn y neuad, a wnaeth ef neu hi sefyll os gwelwch yn dda.
Dyma ni wedi nabod Dai Jones o Aberteifi. Ond mewn gwirionedd, dim Dai Jones ydy'r enillydd un sydd yn ateb a defig enw breuddwyd yw Terwyn Thomas a Dai Jones yw ei cynrychiolydd. Adlais. A oes heddwch? Heddwch! Llef uwch adlef. A oes heddwch? Heddwch! Waed uwch adwaed. A oes heddwch? Heddwch! Cyn i'r gân gadeirio gan William Windy i gyfeiliant Mac Patagonia. Cyfeirchu'r Brifardd Eisteddfod Ebladfa 2018 trwy darllen cyfarchion a cyfansodwydd gan yr bardd Owen Tudur. Mae gofynnwn ni i Alwen Pennant darllen y penod. Nôl fy meddwl i, nid ydyw ffoi y mater cyfatebol yn destun hawdd i'w farddoni, ond cofiaf hed i hareb Cymreig. Fod llawer troi yr i wyl i'w wely, a phoes dîr holl anawsterau gan ennill y gadair heddiw. Llongyfarchiadau anwylfardd, mi fydd yn hyfryd darllen dyfarddoniaeth. Owen Tudur. Diolch yn fawr. Mae'n rhaid i ni cofio bod Owen Tudur Jones wedi mynd trwy llawdriniaeth a mae o wedi dod yn iawn ar ôl a mae o'n dal i wella bob amser. Nawr, byddwn ni yn roed y wobr. Dyma'r cader bychan, byddwn ni wedi penderfynu roed eleni i'r enillydd y wobr. Thank you.
Nawr bydd aelod pwyllgor ysteddfod yn anrhydeddu'r y bardd. Bydd Yvonne Maes Llanedd yn cyflwyno anrheg oddi wrth yr orsedd. Bydd Matthias Cwdro yn cyflwyno cydnabyddiaeth o ran Llywodraeth a Dalaeth. Yn rhydeddu'r brifardd, bydd y grŵp plant Parti Downs Gwanwyn yn cynnig Downs y Blodau dan arweiniad Celeste Bryntirion a Gabriel Pérez Dominguez.
A dyna ni wedi cyrraedd diwedd y seremoni hon, ac i gloi o defod yr wyf yn gwahodd i brifardd gadael y llwyf yn gyda'n gilydd, ac i'r aelodau o'r orsedd ac rhaes i cymryd rhan yn y seremoni ein dilyn. Diolch yn fawr iawn i chi am bod gynulleidfa mor hadlon.